Poilana sao dol rok no nang kebono hamjaya ko hingkai eba nang keboni labar se hingkai o video no naya tongui mano tanga hingkai o video hamjaknai bisingtino sanamjago hambai o story ni chalate barini bumu hingkai yarang te bubar khe para tongui for you te chala yarang hingkai agulio bara tongui for you Bobani mobile kerai haipano boini phone rok bai call khaiye yarung bai kok sau horo rogo kheb boni ama baboni phone rok nagai horo khoi kok sau bobar bai yarung asuke hamjaklayo bono je kobai khabai hamjagi phaijak borok simise sai mannai borokni hamjakma khoroksa tai khoroksani bagai jasupano khlai mano abo haikeno bisi kaisa hayakeba 1 year laika asuke hamjagoi tongmase salcha bubar yarno yakarei alka chalabai khari thangka bubani dolbaksaro yarno kothuma kusarko aboni talnei hayakeba tuman olo yarno bubar kol khlayo yarang tam khlai tongsa Yarung jolima khorang bai koksau nung sabuba yarung angni ni bobar sebule ani bobar agine thuithangka asukte markhe joli tong nunga no angke bono jolia tamni bagai angno no joli nei ba nung to ani ke buya bule bobar sau angli nung bai busuk se kok sana ni muchui tong nung le ano bobar kok sabai ko sinino Yarung jolioi show Ungka asuk dialog sanani nangya ano tai kol ta khaisidi okok no shawoi yarung kol kat khairo aboni olo bar kol khlaifano yarung kok saya salcha yarung no sabo jani bori video call khayo o bori ni gorong sako som belai keram ungjak bonono goi age boro jani Lukja hai matongo sinijak borok hai ke matongo gana khe achugui kogrok salai ja hai ke matongo obori kok sawo yarung tam khlai tongsa ano sinilia dar yarung kok saya molang sajak khe borsagoi nasigi tongo hinke obori desa sawo angni ni bubar se bobano nogoi yarung belai khana wana jago bubar asda keram ungi thangka bukur bai bekering simise tongsiu bini busako o busakba tamni asuk slai jaka o kogrok no wan chugoi yarung kogr mangya buba khasa bubar kok kajang ke saw kok shade yarung please yarung saw kok sharani bagai ani khorang karika ang saimano nini khorang ani orase Saiman khe tamni bagai angbai chalai thang tabu phirugoi phaikana bole nini langmawo aboi haikeno koboma skok salaimani yagolo yarung saw tamni bagai asukera mangkhasa mairok chayada mai kari mai jamani abo chaya be baksano nono kari kathang tongmani abo kathi be baksano okok no shawoi bobar sholagi kabi tongo kapmani thaknani nai phano thage maya ongjako abo haike kapmani yarung waisapano kebono nugyako yarung ko kasang ke saw takapsidi bobar thaksidi tamongkha anusadi bobar kok saya kabino tongo tamongkha anu kise sanaba bobar kaptuti saw yarung anu na phasidi ang nang bai no tong sinai ayang masingo bo ang nini na ongai phaisiding ano na phasidi yarung please yarung tamu khlainai mangsapa no wan chuki chare manjagya ongo bukha kabangma sangmang achayo bubar kabaida yarung no hamjakna bo yarung bai thaya sakno tongnada tabu bubar bai yarung kaijang laikhe hodani bororok tamu salainai Dolrok norok no comment khlayo shadi nang tini
yarangni jagao hingkai tamo khlaikamo te video no nini kisasuk chajamu tongkai like te comment khai sadi te kisasuk chajamu tongkai o video no share khai redi hambai